Poras marihita sa luhut na, dabarade maruhan ang pikirata, lauto mangihon hatani debata, martangi ang bahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na ruha. Ima na mga ramuti, ati-ati, dohod pikiramuna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amin. Hurian itu hatta tatangi mahata ni debata, nagabitur po jamita di minggu paonopon dung Trinitatis, imbere tanggal 24 Juli tahun 2022, dianit sian Hosea biduna parjulu, mamukasan ayat na paduahon rodi ayat na pasiyahon, rodi biduna paduahon ayat na parjulu. Sokono maridok desi. Mula ni hata ni Jehovah marhiti-hiti si Hosea. Ninna Jehovah matu si Hosea. Lao maho buat masada buru-buru si babi jalang dohot akatubu ni si babi jalang. Ayah sederet dati isi ni tanuido marmainan marbalik siya Jehovah. Jadi lao maibana. Jadi dibuat masih gomer boru ni si diblaim. Gabi-gabian mana sida. Jadi ditubuh di ibana sada anak. Dongi di dok Jehovah matu ibana. Jo magwarna si Jezreel. Ayah otik nade marluru maau dia ka utang mudar ni si Jezreel. Tu pinopar ni si Jehu. Jalau pa siya pun hara jauh di pinopar ni Israel. Jadi, dia na sasadai ponggol honok ko masiyor ni Israel di rura Jezreel. Dungi, gabi-gabi musema buru-burui. Jala ditubuhon sada boru. Dungi di dok Jehovah matu ibana. Jo magwarna nai sohinasian. Aidang be marpangulahi ruhakku tu pinopar ni Israel. Manang marpangulati ruhakku tu nasida. Alay marpangulahi ma ruhakku angko tu pinopar ni Juda. Jala paloko nasida. Marhiti-hiti Jehovah. Di pataan nasidai. Alay dang paluokku marhiti-hiti sior. Manang pudang, manang habusuon, manang huda, manang jalum maparsihudulpe. Jadi, tung sirang susu na sohinasian, gabi-gabi musema buru-buri, jala ditubuhon sada anak. Jadi, ninna Jehovah ma, jo magwarna lo ami. Aidang bangsuk kuhamu, jala dak kamu na punaaw. Alay ang bilangan ni hala Israel sugut, subukon horsik ni laut tu kurang na, nasu hasuhatan, jala nasu habilangan, jala di hajonjokan paduha tunasida, dang bangsuk kuhamu, dohono masuku tunasida, aka anak ni debata na mangului dohamu. Idu sahatna. Hamu karugan sa porsyaon na gabi tobit ni jamita di mingkutta sa dadeo ni ma, debata na sa tiya, di bagasan holong na. Damang dainang dokan sa porsyaon, mamukka jamitaon, hubasah matuhita julusada barita mardunga puda. Arong masahala danak na marguar, natan mangului suruon, marumur sa 14 tahun. Songon guar naido pakirimo ni naturasna, sa halak na burju jala mangului diak ka persuruan. Alay, disigano pari tungadul marasing do parang ini dadanaki. Macelosok dorohana mangular agam niak kasiulaon muru disuru naturas na ibana. Saya Peter songon bonang naruduk dobuhina muru disuru mangula sada siulaon. Alenak pesongoni saya dibori naturas na ibana asa gabi anak na burju. Anak na ringgas mangula siulaon. Anggo terohanan yan, ganut disuruh mangula siulaon, ikonarong maupana. Mulo sarong upana, dangulo sinatan mangula ulaon na. Di sadatiki, di manugok niari, tung burohat sinatan tu sikola, Roma omakna tu kamar ni yanak konay, lao payasom kamari. Di ida omakna madigijang ni meja belajar na sinatan, arong sa lebar harutas,
Jadi lisi tersurat do ragam yak kabangeduan di sinatan. Di surat todo di surati songonon. Gorang ni sekarang muna tuang di ulauku samingkon. Manapu jabu 50.000. Manuci piring 20.000. Maniram bunga 25.000. Lauto pasar disuruh omak 20.000. Menutup jadila ganup botari 20.000. Mangadehom mangam manuk 20.000. Mani bersipatu ni bapa 20.000. Ulang tak terduga dan lain-lain 25.000. Puhu masudi 200.000 rupiah. Tertanda Nathan mangoloi suruon. Ujung majahai hama karungan tersongkot jala tu matanges mau maknai. Di boto maknai mahape tutudo babua semakirim du sinatan diakka nasa ulaun dan ulana ikut de pare tokkon dohot hepeng. Dungi di palaso maknai masurati di piakom ma di atas ni bejai. Hirim rohani makna andon mula sekolah di jahama surati. Dungi ham wakarungan dung murak sinatan siap persekolahan bongot may bana tu kamari tohoma di piring ibana di atas ni mejai arong salebar surat balos ni surat nai. Dungi dijahye bana masongonon. Anakku Nathan mangului suruon hasyaku omma balgani holong nami tuho. Uju di wortiakku anakku liling nesia bulan hubua-buat doho jala sehoramoti surinai hupasahat di bagasan holong na gratis. Ditiki hutubu hokko hacit doho ai surinai gratis. Ditiki maleho huleo doho mangan. Ditiki mawasu huleo doho minum surinai gratis. Disigano borngkin ikut dungaw manggati lapimmu. Nak penang modo-hodo kau ale hula hodui sudinai gratis. Didiki marsahit to hubodo hoto dokter jale hule hodo ubatmu saat tu nama lupo ipi hule hodui gratis. Dusudi pahean nang akam-yam-yammu na hutu orhami tuho sudinai gratis. Digano tiki huparorok doho arian nang borgin sudinai gratis. Disudi akan dari kok depan sekolahammu uang sekolam uang bukum lah nakana asing sudinai hupasatami gratis. Sian au bapa doho omakmu nama kaholong iho di bagasan holong na gratis. Hawa karungan dung dijahaibani tumatangis maibana. Di sol-soli ibana ma rohana. Tung songoni du habi balgani holoni rohani naturas na bidebana. Dungi manigor merlujung maibana. Di dapot to mabapana do maknai. Di haul ma jalo tumatangis manasida. Mamuka siani muba roha nang pangalawan sinatan sian sahalak na bakol mula ulaun gabi sahalak yanakon naringgas mula ulaun na siana nunga dirajum ibana holong ni naturasna na balgas itu tu holong na gratis. Awak karuangan sapur siaon songon sarito itu tung situ tudu gratis holong ni rohai. Alay dang nagabi holong na murahan yan. Songon holong ni natoras mida anak konna. Songon ima holong ni rohani depata mida hita solmay. Alay tunjo jodo solmay dang makamolatihon holong ni debata. Saluhut pabahenan ni dipata di kuruna dang dung di hamolatihon. Tungjo jodo ta hei solmay manibil sian hasit tungani. Dang dirajubi babuan arong di bagasang kuruna marharuan sian holong ni rohani debata. Turbu jamita di bagas setikyon payengot to kita. Songo dia holong ni rohani debata mida bangsa Israel.
Alay tung soni ma punut ni roha nasida. Manudalhon di pata para si roha bulu ni. Di pata kang nasida do rohana. Gabelau nasida marsobat waka gana-ganaan. Tu di pata si leban. Jala mangula ragam ni akahajahaton. Marmainano do nasida. Itu dalhod do di pata. Lau paingoton pangalaho hata kangun di bangsui. Ditongos di patama na posona panuirirang Hosea. Hosea lapatan na siya debatado haluaon. Asa songod day ni Guarima pakirimon tu bangsui. Asa diboto na siya pabuwa siya debatan Israel do haluaon. Dada siyan akka debata silipan. Tung sa halak na burju. Tung sa halak na dulak maroha do si Hosea. Na setia na mangului persuruan di debata di nguluna. Uduk tu rohana dia ke persuruan di Tuhani. Sian naso hapi kirapi, sian naso tarulahun ni hajol maupi diulahun si Hosea do. Uju dinaro hatani di pata tu si Hosea didok do tu ibana. Asa dibuat ibana ma buru-buru si babi jalang. Jala diuli mai gabi pardi hutana. Mulu tapi kiri sangopas sada ulan na maul doi. Somalla mulu neng mardonga saripe sada luad do nan endonga saripe niba sian horon yak kada burju. Alai on ikko buru-buru na suturema pangalahona. Ahadu alana pola songoni didok di patato si Hosea jala ikko pamasonna. Asa omma dalam ni Jahuba lau paingoton perdusaun di bangsui. Terus manasida songkon parapuan perdusai. Nang marmainanon mangula akka hageduhon ay marbalik do nasida sian Jahuba. Sao do dipatu pa si Hosea songkon didok ni dipata. Diuli masih gomer buru ni si diblaim gabidongan na saripi. Gabi-gabi masih gomer ditubuhong manyanak ko to si Hosea. Somal na niyan wala abang guar di anak kon aka guar da dingkad do. Guar nauli, guar si pojojon. Alay guar ni anak kon si Hosea tungadul marasin do lapatan na. Marhiti paduhan ni dipata tu si Hosea di guare ma kaya anak kon nay. Na parjuro di bahem maguar na si Jezreel na martudu-tudu tu pardusaun ni Israel. Jala dipataro na pasyap pun pinopar ni Israel. Dungi seorang manusia dan anak buru di nasida. Di bahem magwarna. Nai so hinasian. Lo ruhama. Dungi seorang manusia dan danak. Di bahem magwarna. Lo ami. Lapatanna. Dang bangsokku hamu. Tung macay parir dunian. Pangatusion ni tulu guari. Adul marasing. Sian pakirimon ni hajol maun. Ima gobaran ni rimas ni dipata tu bangsui. Dang dihasiani nasida. Dang dietong memang sona nasida. Jala ikut disiap pemanasida. Hinarohon ni hajahaton na. Hama karungan ditonga-tonga ni namasay. Pola ma songoni tutu. Ma satu parserepen si Hosea. Laha paturuson pangalahon ni bangsui. Alay dungi. Didok di bataro mo tu si Hosea. Songod dia sakap na. Di bidu na paduaho na perjului didok di si. Alay anggo bilangan ni hala Israel sugut. Subukon horsit ni lau dugudang na. Naso hasuhatan. Jala naso habilangan. Jala di hajonjongan padohonan tunasida. Dang bangsok ko hamu. Dohonan masugot tunasida. Aka anak ni dipata na mangului duhamu. Hama karungan arong duhabi. Dipaturuhod dipata songod dia namulak mo si rohana. Mida bangso Israel. Dung muba rohana sida. Dung diboto na sida. Mamuji kuarte Tuhani. Dung ditopoti pardoson. Hama karungan sapur siyawan macapit do na masay tu parngulot ta sinuay. Tungkurang dupi hita na marpangalaho songon bangsa Israel na manudalhon di bata. Gurang dupi hala Kristen na sumarsitutu
paubahon rohana. Nalala marsipalesem di pangalaw si ganupari. Mulut waktu kutungulut taon, hinarohon di perdusot tay, terus mahita songon si Gomer, si ula hajahatoni. Jojo hita, saya mangasahon hadiriyota, maniblisyan hasit tongani. Jojo jol main ng pasobu hisap-hisap ni padagingon na, nak pinang dioray, ala ditutod do, lobona. Dinadiba, sa lalap mangulahon na karusa, dang olo pauba rohana, dang olo mardami, lala di bagasan hatakangon, lala di bagasan ginjang ni roha, lala di bagasan parsalisian, lala di bagasan parabada-badaon, ala di bagasan tikyon, di paingot tuhita, songo dia si Hosea, natoktong majalo si Gomer, songon pardihutana. Songo nima di bata, na majalo akasol mapardusa, naulo paubahon rohana. Tohodo, tarimas di bata mida dosatay, alay, ubalga rupi horongna, siyan rimasna. Mulak dumuse rohani di bata, di papungu dumuse, bangsona ng sanga marselaki. Nasodung di itong bangsona, gabi di gwari dumuse, gaya bangsona. Nasodung di hasyani, gabi di dumuse, di hasyani. Ang makarungan sa persyaon, songonima na taida, marhiti-hiti haron nito hatta Jesus Kristus na paluhaw kita. Di patana sa tiyado ibana, di bagasan holong nay. Songon, barita mardonga pura na kanin. Holong na gratis do, dileho Tuhan itu hita. Alay unang maala na gratis, gabi tapaswasihon holongi. Unang maala burju Tuhani, gabi niyang rohat tadesi. Moro nang tajakon do tuhattay, nga tajakon holong ni rohanay, taragahom ma, siyan na paturuhon, parangin ni anak hatiron, di gol si kanopare. Ditikon hamak karungan radi bagasan dusa do piho, di lalahodo ragam niya kaulahon na sudinggan, di ulah ko na siya lahon. Dangolo ho paubahon roham, dangolo ho paubahon pangalahomi, dangolo ho mardami do akarungan mi, lalapo di bagasan hatakangon di rohami. Tung ragam do mungkin, aka ulang na sudinggan di ulah ko. Alay di tikyon, di na marsaringar hata ni di pata, di paingot do hita asa paubahon roha. Unang bipatak kang roham, unang biniyang roham, di horong ni rohani di pata, unang magait roham. Songon ng gabi ala Kristek ko, ikaw tutumaho, gabi ala Kristen na marsituto. Siyan rohan ayas mahita, majakon tuhatta Jesus Kristus di bagasang ulut taon. Jalata paturuhom ma, hinaringkan ni pajakonotay, di bagasan parangi nature. Songon akka na siniraan ma, akka hata ng pabahinata. Hata na parohod dami ma, dada hata na parohod parbadaan. Hata na parohon lasiruha ma, dada hata na parohon akka parsalisian. Parangita, pakatiotta, parulotta, pikiratta, sudite hinaron di bagasan hadirot taon, naing may patuduhon, tutuhita hala Kristen, na marsitutu, nang dibauba di bagasan Kristusi. Ingot mahata ni dipata, di Yesaya bidun na parjulu, ayat 10 di dok songonon. Dungi, sero mahamu, asa mardebu-debu hita, ninda Jehovah. Tung sura rarado sa muna, songon abit bungadadab. Botardo bahenokko songon itak. Nak perara songon abit hasubba. Gibe songon habas do muse. Hamakarungan sa porsiyaon di bagasan guar ni Tuhatta Jesus. Mudar ni Tuhatta Jesus. Nunga durus dihaw pinursilangi. Jalan barhiti budar neido. Gabi iyas hita. Diburi. Iyas songon habas muse. Sale uhud na ibuyo masa, dadaala ni parulotta, dadaala ni pabahinata, alay ala holong ni rohani di pataro tuhita, di patana sa tiya, di bagasan holong na. Atong di tikyon, ukap maroham parbagasadi, Roma ho Tuhan Jesus, dapat tun maibana, solosori masaluhut akkarusami. Bau ba pikiran, ng pangalahom na salon nay. Jakom ba, dokma, di bagasan tangyang mi,
mamuka siya tikyon, hujako maho Tuhan Yesus Kristus, nagabi Tuhan, Raja si baluan ni golukon. Tumbal garo ang makarugan, holong ni ruhani di bata. Atong hapo si may, jala hanguluhom maholong ni di bata, nasuhasuhata ni, nang paluaho ko siya dosa, nang padamyaw ko di bagasan holong nay, asa gabito pane baru ho, di bagasan Kristus, Tuhan, jala si baluan ni ngurut taon. Ibano do di bata, nasa dia di bagasan holong na, ibano di bata, nasa dia di tonga-tonga di pangaramot yon na, ibano di bata, nasa dia makaholongi hita, di bagasan holong na gratis, holong na pulin, holong naso hasuhatan. Atong marlasi roha mahita, ay nunga di balua Tuhan Yesus sita, siyan akka pardosa utay. Amen, martang yang mahita. Pinuji magwar mo ali Tuhan di bata, nasa tiya, jala marholong ni roha, di bagasan guar ni Tuhan Yesus, nang paluho kami siyang pardosa uli. Oleh adia ma Tuhan di holong ni roham nang majakok kami. Paluho kami Tuhan siyang saluhut na pardosa nami. Gabito pane baru kami, di bagasan guar ni Tuhan Yesus. Atong ramoti mahami saluhut na totong, di bagasan hubaw ni roha na marotong asa totong baru, pangalaho na saluhut hati daun nami, panasangkap di guar mo. Pinuji panasangkap ang guar mo ni Tuhan di bata Jehovah, di bagasan Kristus Yesus Tuhan, si balua, jali sa hukop ni kaulo nami. Amen.